Zochitika za mmene dziko limayendera zimakhala ngati zikulumikizana bwino kwambiri. Dzuwa limawala masana komanso usiku kumakhala mdima. Kusintha kwa nyengo ngati dzinja, nthawi ya mvula komanso mwavi nthawi ya dzuwa. Kusintha kwina kumaonekera pamene madzi amayendera mnyanja zathu zazikuluzikulu malingana ndi kuomba kwa mphepo ngati mpoto kapena mwera. Kwina ice pa nyengo ina amakhala kusungunuka, pomwe kwina amakhala kugwirana kwambiri. Tsono dziko lathuli la Earth ndi lalikulu kwambiri kuti kumakhala kovuta kudziwiratu kuti nyengo iyenda motere m'madera akutiakuti. Ngakhale izi zimachitika, komatu pali kusintha kwina kwa nyengo komwe munthu wina aliyense akuyembekezereka kukumana nako posatengera komwe iye ali pa dziko pano. Imeneyi ndi nyengo ya El Niño Southern Oscillation. Kuli nyengo ya El Niño komanso nyengo ya La Nina. Ngakhale kuti mphepo ya mtundu umenewu zimachokera ku nyanja ya mchere ya Pacific, komanso zotsatira zake zimafika malo ena aliwonse a dziko lonse, ndipo akatswiri ena asayansi akuti zotsatira za mphepozi zikuchitika kawirikawiri mu nyengo ino. Mzaka zochepa zapitazi, mphepo zimenezi zabweretsa zotsatira zina zoopsa ngati kusefukira kwa madzi kamba ka mvula yambiri, chilala kamba kusowa kwa mvula, komanso kuchititsa kuti zinthu zambiri zamoyo zimene zimakhala pansi pa nyanja zikuluzikulu zife komanso kuchepa kumene. Nyengo yoopsa ya El Niño mchaka cha 1998 inachititsa kuti zomera zambiri zimene zimakhala pansi pa nyanja zikuluzikulu za mchere zife kapena kuti zichepe kwambiri, komanso zina zisamuke kupita ku madera wena. Tsono nchifukwa chani nyengo ya El Niño ndiyolumikizana kwambiri ndi nyengo ya La Nina? Anthu ena amaganiza kuti dzina lakuti El Niño ndilongopeka chabe, koma ayi ndithu lili tanthauzo lake lenileni. Mzaka za ma 17th century kapena kuti ma 1600, asodzi ena ali pakati pa nyanja amamva nyengo ina kuti madzi apa nyanjapo amamveka otentherako, inde amamveka kambebe pa nyengo ina ya miyezi ya December, ndipo anayitcha nyengoyo El Niño de la Navidad, kutanthauza kuti mwana obadwa mu nyengo ya Krismasi. Ndipo mzaka za ma 19 komanso 20th century akatswiri a sayansi anayamba kulumikiza bwinobwino za mmene nyengo imachitira malo osiyanasiyana pa dziko lonse. Tsono zaka za 20th century iwo anapeza kuti zimene zinkachitika pa nyanja komanso malo ambiri pa dziko lonse zimagwirizana kwambiri ndi mmene nyengo imanena kumakhalira, komanso mzaka zina nyengo yotentha madzi m'nyanjayi yotchedwa El Niño Southern Oscillation imachitika kenaka nkubwerera, mzaka zina imabweranso ngati mmene imakhalira nthawi zonse. Mphepo kapena kuti nyengo imene ya El Niño imachitika pa zaka zisanu zilizonse, ndipo akatswiri a sayansi akhala akutsatira za nyengoyi, mphepo ya mtundu umenewu, kwa zaka zambiri ndithu. Pofuna kumvetsa kuti mphepo kapena kuti nyengo imene ya El Niño imachitikira, tiyambe taona kaye zimene zimachitika nyanja yathu ya mchere ya Pacific pamene zinthu zonse zili bwinobwino. Mphepo imawomba pakati pa dziko lonse pomwe pamachita kuti pa ikweta, kuchokera kumvuma kupita kumzambwe. Izi zimatero kamba kamene dziko lapansi la Earth limayendera pozungulira dzuwa. Chilungamo chake nchakuti tikakhala kuti dzikoli silikuyenda palokha, ndiye kuti mphepo bwezi ikumayenda kuchokera kumpoto kupita kumwera. Koma chifukwa cha ichi, mphepo imachokera kumapeto kwa dziko kumpoto kapena kumwera, kenaka imayamba kukhota
ikamayandikira mzera wa ikweta, kote kuti mphepo zochokera kumpoto zimayamba kukhotera pakati kumapita kumwera chakumzambwe, pamene mphepo zochokera kumwera zimakhotera kumpoto chakumzambwe, ndipo kukumwe onse wa mphepoyi umatchedwa kuti trade winds. Pamene mkukumwe wa mphepo wopita kumzambwe otchedwa trade winds ukuwomba pa nyanja ya mchere ya Pacific Ocean, imanyamula madzi otentha kwambiri kuchokera ku madoko akumwera kwa dziko kapena kuti continent ya America kumapita nawo ku continent ya Asia. Tsono pamene madzi otenthawa akupita kumzambwe, madzi ozizira amatsetsereka ndi kutenga malo awo, zinthu zimene zimatchedwa pa Chingerezi upwelling. Madzi amenewa ozizirawa amakhala ndi zakudya zambiri zimene zomera zapansi pa nyanja zikuluzikulu za mchere zimafuna kugwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku, zomwenso nsomba ndi nyama zina zimadya kuti zikhale ndi moyo. Tsono mmene zililimo mukhoza kuona kuti ngati patasokonekera pena pake pa nyengo ina, ndiye kuti zinthu zonse zotsatira zisokonekera. Mphepo kapena kuti nyengo ya El Nino ndi imene imasokoneza zonse zomwe zimenera kukhalira kapena kuti kuyendera pa nyanja zimenezi za mchere ngati ya Pacific Ocean. Nyengo ya El Nino ngati ino mkukumwe uja wa mphepo opita kumzambwe pa dziko pakatikati pa ikweta otchedwa trade winds sumayenda ndi mphamvu kwenikweni ngati nthawi zonse. Pamene mkukumwewu wachepa mphamvu, ndiye kuti madzi otentherako aja omwe amenera kuchoka ku madzi aku continent ya America samayendanso ambiri, zimene zimachititsa kuti madzi ozizira aja asabwerenso ndi kudzatenga malo awo pa ndondomeko ija yotchedwa kuti upwelling. Zikatere ndiye kuti dera likulu la mphepo yotentha limapangidwa pa nyanja ya mchere ya Pacific ndi kuchititsa kuti zakudya zimene zimabwera ndi madzi ozizira aja zisabwerenso, ndi kuchititsa kuti zomera ndinso zamoyo zonse zisowe zakudya zokwanira mnyanjazi. Mkukumwe wina wa mphepo otchedwa Pacific Jet Stream umawomba womapitira kumwera komwe umayenera kuchokera. Potsatira pa izi, maiko a America ndi Canada amakumana ndi nyengo yotentha komanso yopanda mvula yambiri, ndipo kumadera ena a Gulf Coast komanso kumwera kwa continent ya America kumakhala mvula yambiri. Maiko ngati Peru amalandira mvula yambiri kuchokera mwezi wa April mpaka na October, ndipo mzaka za El Nino kusefukira kwa madzi kumachitika moopsa kwambiri. Nyengo ya El Nino chaka cha 1998 dziko la Peru linakumana ndi ngozi yayikulu kwambiri ya madzi osefukira, ndipo anthu anataya miyoyo yawo komanso katundu wambiri anawonongeka. Kumadera komanso maiko kwina komwe kuli kunja kwa continent ya America, nyengo ya El Nino imabweretsa zinthu zosiyanasiyana pa nkhani ya za nyengo. Mvula ikachuluka kwambiri maiko a continent ya ku America zimatanthauza kuti ma continent ena mwina mvula imachepa kwambiri, kuti kwina kumakhaliratu ng'amba yayitali ya mvula kapena chilala chachikulu, zimene zimachititsa kuti anthu asakololeza kumunda zambiri komanso zokwanira. Pa dziko lonse nyengo ya El Nino imakwera ndi mlingo wa temperature okwanira 1 degrees Celsius, komatu sikuti ndi nyengo yonse ya mphepo ya El Nino yomwe ndi yoopsa. Nyengoyi imatha kutenga miyezi 9 kapena 12, komabe nthawi zina nyengoyi imatha kutenga ndithu zaka zingapo. Nyengo ya pa dziko ndi yovuta kuti munthu ungayimvetsetse bwinobwino, kamba kuti ndi zambiri zimene zimagwamo kuchititsa kuti nyengoyo isinthe. Ichi n'chifukwa chake nyengo ya El Nino imasinthasintha kutengera ndi madera komanso maiko apa dziko. Tsono zochitika ndi nyengo kapena mphepo ya La Nina zimakhala zosiyanapo ndi zimene zimachitika ndi mphepo kapena kuti nyengo ya El Nino.
Ngati El Nino akubweretsa mphepo yotentha, ndiye kuti La Nina abweretsa mphepo yozizira kwambiri. Monga mene tinakambira monja kuti nyengo ya El Nino imachitika pamene mkukumwe wa mphepo wa trade winds wopita wafowoka, ndipo nyengo ya La Nina mkukumwe wake wa trade winds umawomba mwamphamvu kwambiri. Tsono El Nino ndi amene amabweretsa mphepo yosokoneza kwambiri, pamene La Nina amabweretsa mphepo yokhazikika ya mvula. Pa nyengo ya La Nina, mphepo yomene imawomba kuchokera ku continent ya America imanyamula madzi ambiri wotentha kapena ambebe kupita nawo ku mayiko aku Asia ndi ena, pomwe madzi ozizira omwe ali ndi zakudya zambiri amabweranso ndi kudzatenga malo amadzi otentha aja. Kwa asodzi, nyengo ya La Nina ndi yabwino kwambiri, kamba kuti asodzi amawedza nsomba zabwino, kamba kuti zakudya zimapezeka zambiri. Kuno ku Africa, nyengo ya La Nina imatibweretsera zinthu zambiri zomwe nyengo ya El Nino simabweretsa. Nyengo ya La Nina, mayiko akumvuma kwa Africa amakumana ndi nyengo ya dzuwa kwambiri kuyerekeza ndi mayiko amene ali kumwera kwa Africa ngati Malawi. Ndiye kodi tili pati muzochitika zimenezi za mphepo ya El Nino kuno ku Malawi? Dziko la Malawi ndi limodzi la mayiko 53 amene akhudzidwa kwambiri ndi nyengo ya El Nino chaka chimenechi cha ulimi wa 2023 mpakana 2024. Kumwera kwa Africa kuno, mayiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe ndi amene akhudzidwa kwambiri ndi kusowa kwa mvula mnyengo imeneyi, zimene zikhudzenso mene alimi akololere zinthu zawo. Kamba ka izi, alimi akulimbikitsidwa kuti akuyenera kudzala mbewu zimene zimapirira kuchilala komanso zimene zimacha mwamsanga. Pozindikira izi, boma la Malawi lili pakalikiliki olimbikitsa kudzutsanso minda ya ulimi wa mthirira yomwe inayamba yafa kaye mzaka zapitazi. Alimi akulimbikitsidwanso kutsatira njira zamakono zamalimidwe ngati mtayakhaso zomwe zimathandiza kusunga chinyezi kwa nthawi yayitali pamene mvula yadula.